បញ្គំធារានធារៈគ្រប់អង្គចម្រើនពរញាតិញោមចង់លើកធានបတ်ទូចមួយតទៅនឹងរឿងលោកធរលោកធរយើងប្រែឲ្យស្រួលស្ដាប់មកថារឿងរ៉ាវដែលកើតឡើងមនុស្សសម្រាប់មនុស្សគ្រប់គ្នាទាំងអស់មាន8គឺមានលៀបអត់លៀបនិយាយសម្បាញ់រោស៊ីខារោស៊ីចំណេញមានយួសអត់យួសបានឡើងឋានៈបុណ្យស័ក្តិហើយអាចត្រូវគេតម្លាក់បុណ្យស័ក្តិវិញចឹងទៅសរសើរនិន្ទាជារឿងធម្មតាពេលគេសប្បាយចិត្តគេសរសើរពេលគេមិនសប្បាយចិត្តគេនិន្ទាយើងហើយពេលខ្លះមានសុខពេលខ្លះបានຕົកមកវិញចឹងជារឿងធម្មតាសម្រាប់ជីវិតរបស់យើងគ្រប់គ្នាទាំងអស់មិនថាពុទ្ធបរិស័ទមិនថាប្រសង់សំបីតែប្រពុតក៏មានរឿងនឹងដែរយើងហៅថាលោកធរឬក៏ថារឿងរ៉ាវដែលតែងតែកើតមានមនុស្សសម្រាប់មនុស្សគ្រប់រូបមានលៀបអត់លៀបមានយួរអត់យួរសរសើរនឹងទីសក្ដិទុកហើយចឹងយើងតលែរៀនទទួលទាំងល្អទទួលទាំងអាក្រក់ក្នុងជីវិតនឹងមិនអាចចង់បានតែល្អហើយរត់ចោលអាក្រក់បានទេជីវិតនឹងវាមានក្តៅមានត្រជាក់វាមានសុខវាមានទុក្ខវាមានឈឺវាមានជាវាមានជួបវាមានព្រាត់ជារឿងធម្មតាហើយបើយើងចេះទទួលស្គាល់រឿងរ៉ាវក្នុងជីវិតចឹងទៅអានឹងយើងមិនសូវបានមិនសូវមានទុក្ខប៉ុន្មានទេប៉ុន្តែបើយើងអោបប្រសោបចង់បានតែល្អដល់ពេលរឿងមិនល្អកើតឡើងអានឹងកើតទុក្ខខ្លាំងណាស់អញ្ចឹងបានត្រូវមានឧបេក្ខាចិត្តរៀនមិនមានអីខ្លាំងជាងយើងទ្រាំមានខ្លាំងមានអីខ្លាំងជាងយើងត្រូវអត់ធន់ទេរៀនទទួលស្គាល់ការពិតជីវិតហ្នឹងវាមានសុខខ្លះវាមានទុក្ខខ្លះជារឿងធម្មតាដល់ពេលយើងដឹងថាអូពេលខ្លះវារស់ស៊ីខាតពេលខ្លះវារស់ស៊ីចំណេញពេលខ្លះគេសរសើរពេលខ្លះគេបន្តបង្អាប់អាហ្នឹងជារឿងធម្មតាដល់រៀនទទួលស្គាល់អញ្ចឹងយើងវាធូរដែរដល់លះបង់អាការប្រកាន់ដល់លះបង់អាការប្រកាន់ហ្នឹងច្រើនទៅយើងវាមិនសូវមានទុក្ខច្រើនវាឧទាហរណ៍ដូចថាទូរស័ព្ទអញ្ចឹងអនុគាកញ្ចាស់មួយយើងបាត់ទៅក៏យើងមិនទៅស្ដាយបើយើងស្ទឹបទិញអា iPhone អេសអញ្ចឹងទៅហើយដល់ពេលយើងបាត់អីគឺកើតទុកខ្លាំងយ៉ាងណារឿងរ៉ាវក្នុងជីវិតហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដែរបើយើងចង់បានតែចំណេញដល់ពេលវាខាតវាកើតទុកខ្លាំងយើងចង់តែបានធំយើងចង់តែបានគេសរសើរដល់ពេលគេនិន្ទាយើងកើតទុកខ្លាំងប៉ុន្តែបើយើងរៀនទទួលស្គាល់ថាមានកូនចៅខ្លះតិចចង់ធ្វើបុណ្យជូនម្ដាយជូនឪពុកដោយចិត្តសទ្ធាចឹងទៅប៉ុន្តែពេលខ្លះបុណ្យហ្នឹងវាជ្រុលពីបុណ្យទៅជារឿងខុសវិញហ៎ឧទាហរណ៍ថាកូនធ្វើបុណ្យកតញ្ញូបច្ច័យ4អញ្ចឹងសូត្រមន្តទេសនាអីហើយសុំសិលអីហើយទទួលភ្ញៀវដាក់ស្រែចឹងថាបុណ្យហ្នឹងបុណ្យខុសហើយមិនត្រូវទេព្រោះក្នុងធម៌ហ្នឹងគឺថាថ្ងៃហ្នឹងគឺបុណ្យឲ្យល្អឲ្យម៉ែសប្បាយចិត្តឲ្យភ្ញៀវទាំងអស់ហ្នឹងមកហ្នឹងបានទទួលបុណ្យកុសលពីយើងហើយប្រមូលបុណ្យទាំងអស់ជូនម៉ែដល់ពេលយើងដាក់គ្រឿងសង្វឹកហ្នឹងអាហ្នឹងវាទៅជាបុណ្យខុសហើយធ្លាក់ចុះពីបុណ្យវិញហ่ะអាហ្នឹងមួយទៀតរឿងដូចជានៅក្នុងវត្តវាខ្លះមិនវត្តទូទៅទេវត្តខ្លះតិចតួចជារឿងក្នុងកម្មវិធីវត្តចូលឆ្នាំអញ្ចឹងមានលក់ស្រាផឹកស្រានៅក្នុងវត្តនៅក្រោមសាលាឆាន់នឹងទីខ្ញុំមិនដឹងថាភាពរត់ជួបវិទ្ធវិជារឿងឆ្កប់ឆ្ងងមែនតើវត្តអនុញ្ញាតឲ្យមានលក់ស្រាហ្នឹងខ្ញុំក៏មិនដឹងថាមកអាចគណៈកម្មការគេចង់បានចឹងហ្នឹងវាជារឿងមិនសមហ្មងមជ្ឈមណ្ឌលមនុស្សបណ្ដាសិលធម៌វាទៅជាកន្លែងលក់ស្រាហើយអារមអាច្រៀងនោះថាវាខុសល្មមហើយប៉ុន្តែលក់ស្រាហ្នឹងវាជារឿងខុសឆ្គងមែនតើរឿងមិនចំណុចទៀតឧទាហរណ៍រឿងបច្ច័យ4អញ្ចឹងអ្នកថាទៅយល់ថាអូតលាមួនប្រសង4វត្តហើយតលាមានដាប់4អញ្ចឹងទៅហេបើមានអញ្ចឹងក៏បានដែរមិនហាមគាត់អីទេប៉ុន្តែរឿងបន់បច្ច័យ4វាមានន័យថាចីវរនេះវាមានន័យថាចង្ហាន់វាមានន័យថាសេនាសនៈចានឆ្នាំងអីលព្រីអីអញ្ចឹងទៅយើងមានណាប្រទេសទូខ្នើយអីចឹងទៅអានឹងសេនាសនៈឲ្យគេសេចក្ដីឆ្នាំព្យាបាលទុកបច្ច័យសម្រាប់ព្យាបាលប្រសង់ឬក៏ទិញឆ្នាំទុកដាក់ប្រសង់ហ្នឹងគេហៅបុណ្យបច្ច័យ4អញ្ចឹងបើយើងនិយាយអញ្ចឹង
bạn đang thay hướng buôn vót là nó gây hiện tình niệm từ lọp tới bạn buôn vót của bạn tới lồng bàn tới cổ mình ấy đây được buôn ong của mình bạn buôn ong của bạn bạn ong của bạn bạn này nhưng mà nó tiếp châu luôn chi dựa bò chè đài về xa tới bông ổn chứ thử bọn nó hai chiều thèm một mùi hôi mà quan nẹ trong tấu mưa tư nó bờ mà bọn nó bên đó bên một lúc nó buôn ong vừa vừa ăn xong tầm nôn nó tầm hung bon tầm hung chầm lại nhưng sao mình còn ăn mà cái pizza mày đá lắm cái thứ bon nó thị trấn cứ thế tớ xong nó tớ thẻ mỗi ăn mà quan ăn tớ xong hay nhiều bự lứ lắm thôi mà đại chân tớ thì kì được thật khi mình xây dựng không thao cho mỡ anh chăm được tua lùi nâng chùm nấu ban thì phiêu phần này hố anh tục tua chùm này phần này phần nó ấy chứ nghe anh chỉ ca châu luôn chui kia chứ mình chỉ ca khóc tối phần nào cũng ở trong chất nó cứ thảo chùm mơ chùm này chùm nấu từ anh chùm nâng ban man sò và man ấy ấy chứ không phải sao chứ mình chọn kịch chắn mình phải bàn bọn này ưu đó là bởi hai phiêu màu chặt tung không khung không sọc mà rồi nẹ chẳng sẵn thàn chơi mà cho luôn bọn nhóm hay nhóm sông thử bọn dù mùi chùm xây quạt từ vinh chẳng tới của sẵn tại ban này và ai ban hay muốn vào sông hạ sập ăn mà rồi ăn của kiên chẳng hạn là nó được bắt bọn pinh linh pinh chất pinh lại mà cũng ơi miên tùm hung chờn cả thông cả ru chờn là phiếu là bọn mẹn tế nó việc tú và nắng mình sẽ lộ vào màn mà giờ đấy chết tiệt tôm đường hướng mà trong năm mai trong năm ư mạo bồn mai mạo bồn ư cả mà thành những cái chuyện đường mùi khó số đó thì trong giấy bồi dương trầm thương bồn mai chun ư nó nên đường ấy từ trong à trống à hướng là khó hướng mình đăng quân mai mình đăng quân ấy là những bạn trồng ai bồi dương coi tập kinh chẳng anh nó miền bắc về thương bồn mai thương bồn ư ở chia sẻ lại được chết chia sẻ lại đấy anh nó mùi à mà chỉ nói chứ hướng vô kho đeo để họ thấu và put vuột nó một cái bàn ấy có bàn này hú tới chip ôi bàn cái thập rẽ nữa và cái nó khó ấy miền sự thi và là quạt về nhà hay ô và thò nó cứ thà và cái sâu tư đặt tư anh rồi làm bàn làm sạch ấy chẳng tư tới chỉ hướng vui cứ thật thò nó mệt rồi mẹ chia ba chừng như phơi chân ấy với tay chỉ hướng sâu tới đầm bay ở phần cài và nhà nó mình mệt chỉ sự kia thầm thở ghê ai mới chết hướng và xong nó ngủ và xong nó ngồi anh chơi ơi anh cho miên rất miên ẩm nai miên ấy thì và sắm miên rất ẩm nai mũi miên phải nhá mũi chui mà lúc ở với phát phi sẽ cái đây tục nằng mỏ sẽ đây tục phơi cài sẽ đây tục phơi chặt nằng và nè mẹn miền này thật xong nó hô ôi anh hồ si miền ôi anh hồ si ba ấy ấy chẳng tới anh ấy tới chỉ rừng khóc với nhá vừa khóc nóng và xong nóng với nhá chẳng rừng và phút và thoa và xong và phút chìa cụ bét và thoa chìa tháng năm bét hay dương tầm ọc nha nâng à chìa nẹ chùm ngư đại vô tháng năm nâng đàm bấy phía bác thì có đây tốt nâng nóng chặt bà dương hay dương từ thoa anh cung bét thôi anh cũng đã sắp đây có rút ô bà khôn bà ấn đây bà ấn bà cũng đầy thô hay có rút bà thô nóng thao ôi là ô nà thật chẹn nà miền bà thô nóng nóng chật hay thôi anh cũng bà xong nóng thao ô bà xong chỉ nẹ trô trung nơi sắp đây là ô nà khôn bà thô nâng bàn thị ca vô đang trơ mẹ từ vọt xong lê chá nào thì lốp xong bọn này vô xong ở trơ mà chá nào là nâng rương vô khó vai mình tình trơ tê bọn nâng bàn đi mình tên việc gì rừng vô khóc từ tiên phong của miền đài trong cái mặt kết chú rung bản năng chẳng hạn như thế này thầm ai dưỡng chưa chật phở bị muối prum lịch khách nhưng chưa tha phải chỉ miền prehna muối chỉ nhẹ cha cầm nọt trụ với sna ở làng thau ở thẹn một tổ đục ảnh chẳng tay là rằng bên này nơi không put sna lúc mình ao miền nhẹ nam muối ăn thịt buôn lư ca cầm nọt trụ với sna chỉ vật như nghề ông pư bỏ dương nâng chỉ nhẹ cầm nọt trụ với sna ao khuôn ai u thế họ tha
bà mà nụ nâng lùi kế kì hai thật chị chào hai vì sân à nè nâng ai trời kì chạp bàn hai kì váy rứt kò chọp cục chọp cho bạn chẳng tờ hai bà nè nâng phần phê hiền sốt nâng miền chùm nè đắng miền là nạc cốt cục bùng cục bùa nhưng chuộc vì sân à bà mà nụ nâng tam nây khăn ông bụt sân à cứ khuôn dưỡng chì nè cầm nát ai khuôn ai cứ ông bơ để dưỡng sang bìa tây tạ chiệt phóng hay nâng bục xong chì muối nâng bạch chế bọn là cầm, ông bơ để sang không bạch chế bọn phòng. Nè khá, cao ớt nơi không tự cố cung cố miền bọn bìa tây tạ bàn cao ớt nơi tự cố cung cố mài ơ miền lùi miền cạ chớn. Vân ạ khá xóa, cầm bạch chế bọn là nâng bào lai phật xì xây nhì đa liên khá miền phần yên phần sốt. Bạch chế bọn là cầm ọt lõ chì lạp tập hóa, chì vượt nè nâng dồ bà đời. Nhưng chẳng, miền nè đẹp cầm nọt chuộc vì sân nào ở khu ông bơ để dương bản thân những anh chị nẹ cầm nót chuột vì sao ấy dương đô ông pi ao ắt thì pull từ lơ ắt thì tiệp nà mui chị nẹ cầm nót chuột vì sao một chi ông bơ để dương sáng chị nẹ cầm nót chuột vì sao ấy luôn dương đô pi prum lì khát một chi cầm mà lì khát mình cứ cầm lang cắm chị nẹ cầm nót chuột vì sao ấy luôn ai anh ngồi tình yêu.